¿Te imaginas perderte en el bosque durante 17 días? En 2019, Amanda Heller lo vivió en Maui. Mientras caminaba, se desvió y quedó atrapada entre árboles densos y rocas. Usó su ingenio para encontrar agua y comida, como frutas silvestres y raíces. Con heridas y hambre, se mantuvo positiva, haciendo señales de auxilio con ramas y fuego. Finalmente, fue rescatada por un grupo de voluntarios que la buscaban. Su historia inspira a muchos sobre la fuerza de la supervivencia y la esperanza.